Ada yang suka jadi manuk buek, ada yang suka jadi manuk buek. Nih. Ayo, ayo silakan, silakan. Kita borong, kita Oke, borong. Diborong, diborong aja, diborong. Rusuh, rusuh. Rusuh. Kalau mau borong, Lo borong aja, Pak. Datang hancur. Borong, borong aja, Pak. Rusuh. Pak, oke. Apaan lo orang belanja lu injek-injek? Lu kayak bintang film India. Siapa? Ini baru cocok. Kesana kemari. Kita pakai kan? Mencari Pak Camat. Ih, alamat dong. Tapi maaf ya. Usaha terus, Mi. Permisi. Sini. Oh, wis. Wah, oh ini yang biasa di lebaran nih. Oh, Pak. yang suka nyasar namanya. Iya, nasar. Oh, Nih, ayah mau pakai yang sini. suka di Ya. lebaran. Kang, Iya. Ayah itu. Aku panggil ayah. Terlalu deh, Min. Nah, tutupin. Lagu gimana? Soalnya lagu? udah banyak yang kosong tuh, ya kan? Kan social distancing rambutnya. Iya. Ya. Musrik, woi kokom ngobrol aja lu. Ini kayaknya kurang cocok buat jadi nasar. Jadi jadinya siapa dong yang cocok? Ari Lasso. Ari Lasso. Ari Lasso dong. Lagu Ari Lasso dong. Ari Lasso, Ari Lasso. Lagu Ari Lasso. Pencet, pencet, Ini pas pencet. banget loh. Ari Ada Lasso. pencet. Dah. Mirip bener Ari Ari Lasso. Lasso loh. Sumpah. Iya, Ada Ari waktu Lasso. masih tua ya. Ya. Dia mikir lagunya yang mana ya? Ari Lasso. Jangan malu-malu. Separuh napas, Nah, separuh napas. Baru napas. Napas gua udah separuh, Mi. Mohon maaf. Pak, Raffi Ahmad. Pak mau beli lu sama cewek dong. Ente nyantai aja, kita lagi pada joget-joget, nyanyi-nyanyi. Prabot. Kasih ke tepuk tangan, ikutan joget kek. Perabot barang dapur. Apaan? Ini kita lagi asik-asik nyanyi-nyanyi, joget-joget. Ente ngapain duduk di mari? Oke. Iya joget, ente ikutan kek. Orang kan kalau denger musik Nyobain, joget. nyobain, nyobain. Wah, Lu mah tuh, nyobain tuh. Lah lu mah joget-joget, gua makan-makan. Tapi jangan lupa dibayar loh. Sampai kiamat juga nggak nyambung, Min. Dah. Makan-makan bayar, ojo ngambil ngutang aja. Dia ngerti. Nang, nang. Belajar di mana sih ini orang? Min, udah. Terusnya. Biarin aja tuh dia. Sekarang gantian lu. Eh, Ikut idol. Cobain. Wow. Berjatuh. Ya, harus cobain dong. Oke. Sini kita pegangin biar nggak jatuh. Apa? Aku apa aja deh? Genrenya apa? Oh, di sini. Genrenya apa aja? Oh sama di situ. Itu bebas ya? Iya. Oke. Tahu. Ay, kenapa? Kerupuk satu, terbungkus. Iya, Tempe satu sama sate. 20.000. Berapa? 20.000. Lu main nunjuk aja. Dia ngegaras, gua yang dibayar, suruh bayar. Budak, budak, budak. Oke. Makan hati itu orang. Oke, siap ya. Ayo, Min, sekarang lu jadi idol. Oke. 1, 2, 3. Musik. Kenapa? Apaan lu kenapa? Lu kenapa? Guys, Min, kenapa? Lu kenapa? Mbak Mimin kenapa? Kok Jangan main-main dilempar? begituan lu. Main apaan? Itu ngapa ada suara? Lah, kita nggak Ada, denger. belum bunyi musiknya. Bukan. Ada yang nonton film Jepang ya? Kagak, kita kagak denger sama sekali. Ada film horor. Ini Lu aja yang produksi merasa. Tiongkok ini bukan Jepang. Demi Ini- apa? Bener. Orang belum bunyi Siapa yang apa-apa. Orang saya mau joget gitu juga. Musik apa genrenya? Apa aja? Apa aja? Pop, dangdut, Oke, rock. sip. Enggak, enggak. Belum, Ya aku Makanya lu lempar ngapain? belum bunyi apa-apa. Ya, yuk. Musik. Lu ngapain? Lu ngapain? Woi, lu ngapain? Kagak ada apa-apa. Iya, iya, jangan begitu. Min, Itu apaan sih? nggak kedenger apa? Ada apa sih? Orang enggak ada apa-apa. Nggak ada suara apa-apa, nggak ada suara apa-apa, nggak ada suara apa-apa. Ganteng lagi. Nggak percaya. Tadi nyanyi. Bercanda begitu. Kagak. Bercanda begitu. No, dia kali no. Ini mungkin. Mana? Lu kenapa lu Nggak takut? ada, udah habis. Kamu lihat apa? Nggak ada tuh, lihat tuh. Nggak ada orangnya. Hei, Lihat apaan? kamu lihat apa? Jangan main begituan loh. Nggak ada apa, mau main apaan? Mau main togel? Mana? Suaranya kok begitu gue tadi? Jangan main begituan lu. Bukan, Ya nggak kedenger apa lagi. Kita nggak denger apa-apa. Tadi baru intro doang. Tadi mana tuh orang? Tuh orang di mana? Tadi sini yang hidungnya ditutup, hidung lu ditutup nggak 24 jam hidung lu. Nggak ada. Hei, Nggak ada. Tadi adanya. Aku tadi. Tukang bohong nih, kuburan lu sempit lu, tukang bohong lu. Dan suka bohong jadi orang. Lu itu halusi bubur. Halusinasi. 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 Udah jangan bercanda begitu. Lu hayalan doang lu. Ayo lagi nyanyi, aku udah nunggu. Ini bener-bener. Nih, ya. Ini barang-barang saya ini tuh pernah diorbitkan pada lomba nih terbesar. Lomba tektoker ini tuh. Ini alat-alatnya itu kepake. Memang kadang-kadang tuh barang cemen nih. Tapi ternyata kalau kita ikutan lomba tektoker itu pasti akan terpakai. Itu kayak tahun yang kemarin itu laku jual banget ini. Sangat menjual. Kita borong barang itu yuk. Yuk. Nih. Hah? Biar viral. Nih, kayak tektokan pakai gini. Lu Udah, kan kita langsung borong. Aus. Nah, tinggal sedot aja. Bener. Tuh, nih Iya, bagus bener, kan? Nih kayak Apalagi gitu. yang ada? Wah, banyak. Coba. Nah, Ini ayo aku bawa deh ini. Mumpung diskon, mumpung diskon. Jatuh. Mumpung diskon. Nih, Borong. Nih. Ambil. Ada yang suka jadi maunuk buek, Jangan ada yang sepatu suka gua. jadi maunuk buek. Nih. Ayo, silakan. Kita borong, kita Oke, borong. diborong aja, diborong. Rusuh. Kalau mau borong, Lo borong aja, Pak. datang hancur. Borong aja, Pak. Rusuh. Pak, oke. Apaan lo orang belanja lu injek-injek? Lu kayak bintang film India. Siapa? Haji Kosim. Gak ada film India Haji Kosim. Yang ada Sarukan. Nih, Ada dia mendingan kita cabut yuk. Yuk. kipas nih, nih. Nih. Lu udah KKN harus bayar. KKN apa nih, Pak? Ini kawasan Komeng and sekitarnya. Lu harus bayar. Mana duitnya? Oh, tenang. Tenang dari mana? Emang saya pengadilan, saya suruh tenang. Saya terjual habis. Nah, iya. Laris manis, sudah banyak barang yang terjual. Ya, laris manis, kencing manis. Laris manis duit habis. Aduh. Barang habis. Aduh. Ayo, bayar. Tadi yang ngambil barang siapa ya namanya? Ya nggak tahu, saya nggak lihat. Bawa nggak lu barang? Ada. Barang terlarang atau larang harganya? Bayar. Iya. Taruh. Wah, yang tadi belum bayar, Bang. Maaf, Bang. Maaf. Emang gue lebaran apa lu minta maaf nih gue? Enggak, itu tadi udah pada ngambilin. Aduh, saya lupa nggak minta. Wah, kalau gini mah bisa tekor atuh saya. Emang aki tekor? Ini gimana nih? Tadi ngomong kesana kemarin nih. Bukan, ini tadi banyak yang beli, ngambil-ngambil, cuman nggak ngasih duit gitu ke saya. Ya urusan lo harus bayar gue. Daripada gue yang bayar. Nih. Malu dong. Nih. Hah? Ya segitu aja dulu lah, ya. Lu bang mana duitnya banyak tulisan uang mainan. Ya. Ya itu sebenarnya kan itu ada hadiahnya itu. Ada hadiahnya ada. Maaf ya Bang ya. Cukur nih udah kegondrongan. Sesuai dengan arahan Ketua RT, kita akan mengadakan kelas TikTok ya. Nah untuk itu, woi dengerin gua ngomong. Woi, di sini yang ngomong, di sono lu asik aja sama tante lu. Lah ngapain gue dengerin lu ngomong? Loh, ini instruksi dari Ketua RT. Masa ART bisa menginstruksikan? Biasanya dia diam aja dalam gelas. Itu ART. Ini RT. Oh, hoi. Kasih bolot, nggak si kompleng. Bikin sakit hati aja lu kalau ngomong. Lalu di sini orang-orang satu kampung sebenarnya udah benci sama lu. Lah, benci kenapa? Udah nggak ada yang seneng. Bini lu aja kabur. Tuh nggak seneng. Anak lu pergi. Sekarang lu kan... Lu kenapa aib keluarga gue lu ceritain juga? Ya habis lu begitu. Ini cuma gara-gara instruksi arahan dari Ketua RT menyebar kemana-mana. Lu jadi hansip udah berapa tahun? Udah 15 tahun. Lah baju lu belum matang-matang masih hijau aja. Lu kira nih buah mangga apa bisa mateng? Udah, Ibu-ibu, Tanti Erni dan Caca dan lu dengerin kata gue ya. Arahan dari Pak RT kita akan mengadakan kelas TikTok.